Tanggipa Isolko mitelan baksa, pilakkon anga rimchaksona namnika. Anga ia somoio 2 Tesalonikarangna odhai 2, pod 2-oni 4-ona poraiatna namnika. Gidelni sal sokbaha ine gisikchi ong·chong, kattachi ong·chong, chingoni ine chitichi ong·chong, na·simang bakan gisiko mongatako man·abe, aro jajrengatako man·abe. Pilakba na·simangko mamung dakeba gualatjachina. Maina skang ga·akanga ong·jaode, aro ua papni mande Parape·ako man·jaode, ua sal ong·kujawa. Ua Isol ine ingipa ba olakkiako man·gipa pilakna champenga. Aro an·tangko chubatata, maikai ua an·tangan Isolni torom nokdringo asonge, an·tangko Isol ong·a ine mesoka. Ian dakgipa mandesa, re·baenggipa sal aro somoirango an·chingna publicly ba manderangni nikanio Parape·na sigipa ong·a. Aro ia Parape·gipa mandean ong·katkujagenchimode, ba ia matburingan ong·katkujagenchimode, ua sal ong·kujawa, inemba 2 Tesalonikarangna odhai 2 pod 2-oni 4-o Paul uni chiti seanio janapa. Uni giminsa pilakba na·simangko bebe ra·aoniko jajrengatjachina ba moatna on·abe, moatako man·abe, inemba Paul aro uni chiti seanio janape seatengachim. Uni gimin an·ching ia Sastroni bakrango nina gita man·a, da·ororo an·chingo namen kenchipchipani jajrenganirang, card-rangni a·selba, uandake Aadhaar card-rangni giminba an·chingo jajrenganirang gnang. Beben ian Sastroni ba Sastrochiko niatemba iarangko related ong·a gita an·ching nika. Indiba iano Tesalonikarangna gnigipa chiti odhai 2 pod 2-oni 4-ona nigenchimode, ia matburing ba Antichrist-ara Parape·na nanggipa. Ba ua gimani depante ia matburing Parape·ako man·kujaode ua sal ong·kujawa inemba agana. Uni gimin ua sal ong·nade ia matburingara Parape·ako man·chengna gita nanggen. Unbaksana an·ching Parape·a odhai 13 pod 15-oni 18-ona poraina gita man·gen. Parape·a odhai 13 pod 15-oni 18-ona anga poraiatna. Aro matburingni bimang agana man·a gita, aro basiksak ua matburingni bimangko olakkija, uamang so·ota man·a gita, ua matburingni bimangna rang·sitaniko on·na, una on·aha. Aro pilakkon dal·chona aro dal·a aro man·e cha·gipa aro kangal aro jakgitel aro nokol uamangni jakrao ba uamangni mikkango uamangna chinko on·a ine, aro ua chinko chong·motan ua matburingni bimungko ba uni bimungni number-ko man·gipana agre pilakba brena aro palna amja ine ua dakaha. Iano uiani gnang, gisik gnanggipa ua matburingni number-ko chanchina, maina ua number mandeni ong·a, aro uni number 666. Ia Sastroni bakrangoba an·ching nikna gita man·gen. Ia matburingni gimin niatgenchimode, ia matburingni bimangko olakkina aro ua bimangko dakaniko an·ching nikna gita man·gen. Chong·motan ia matburingnara ku·sik ona aro rang·sitna gita on·aha. Chong·motan iako niatgenchimode an·ching iako nikatgen, jekon super power ong·gipa, bil gnanggipa aro transhumanism haida ong·na nanga inemba chanchichipna man·a. Maina technology-ni somoi aro super power ong·atna gita, bil gnanggipa ong·na gita matburingara iako daka. Aro ia matburingni bimangkosa dakemba manderangkoba olakkina gita dragen. Aro ia matburingsa dal·a chona, chona dal·a pilaknan ia number-ko on·gen. Chong·motan an·ching iako literally niatna gita nanggen, maina ua number-ko ba chinko mandena on·chongmotgen. Mandena on·chongmotgen. Ia tribulation period-ni somoio ba bilsi 3 adhani bon·kamgipa bako Great Tribulation-ni somoio an·ching iani ong·a ba ia a·selara ong·gen inemba an·ching niksona gita man·a. Uni gimin ia matburingni number-ko ba chinko on·anini gimin manderang dingtang dingtang dakemba agan rongbata. Matburing ua number-ko chinko nikemba on·jawa inemba chanchianirangba gnang. Haida possibly an·ching ua number-ko ba chinko ua manderangna on·gen. Number-ko ba chinko ua manderangna on·gen. Maini gimin ua on·genchim? Iano An·tangni manderangnade Satande on·jawachimde ineba chanchia. Beben bebe ra·giparangkoba dragon aro an·tangni manderang ong·atna, ba Satan an·tangni mande ong·atna gita uamangko a·kanggen. Ian a·kangani chinsa ong·a. Ua an·tangni manderangkoba ia chinko on·gen. Uni gimin, ia salara drae ba iako nike publicly draanisa ong·gen. Maina tribulation ba ia Great Tribulation-ni somoian manderangko a·rikani, draani, so·otani ian dakgipasa ong·gen. Uni gimin ia sal aro somoirangara bangnaba mande mikronchi nikkugijagipa ong·a ineba Sastroo janapa. A·gilsak ong·chengantal ia dakgipa salko nikkujana mande mamung dakeba, aro ia salara ong·taijawahana ua tribulation-ni somoide, uni giminsa Sastroo iako agansoa. Ian draani, ra·sekani, so·otani, gimatani sal aro somoirangsa ong·gen. Aro ia matburungni number-kosa manderangara ra·na gita nanggen. Beben ia number-ko on·jawa, maiba nikgijasa iako secret ong·esa on·gen ineba chanchichipa. Indiba haida iako an·ching niatna gita man·a. Literally niatgenchimode ia number-ni chinko manderangna on·aniko an·ching nikna gita man·gen. Aro ua salara draanisa ong·a. Pilakni nikanion iako on·gen aro uan draani ong·chongmotgen. An·ching Daniel odhai 9 pod 27-o nikna gita man·gen. Ia sason ka·gipara ba ia jean Antichrist ong·genchim ua an·ching Parape·a Sastroni bakrangoniko nigenchimode sagaloni ong·katbagipa matburung ian dakgiparangko an·ching nikna gita man·gen. Ia sason ka·giparangni giseponin ia matburungara ong·katgen ineba an·ching nika. Uni giminsa ia Daniel odhai 9 pod 27-o an·ching poraina gita man·genchim. Aro antini samsana ua bang·a baksa bilakgipa ku·monggrikaniko dakgen. Aro mitchianirangni grango nisiatgipa re·bagen. Aro bichalni ge·etaniko chu·sokatjana kingking nisiatgipani kosako ka·onanganiko rudapgen. Chong·motan Kristo Jisu ia Satanni kosako ka·onanganiko ba rangkare te·sniko rudapani somoi ong·gen. Ian tribulation-ni somoio ong·gen. Antini samsana ua bang·a baksa ku·monggrikaniko dakgen ineba agana. Aro mitchianirangni grango nisiatgipa re·bagen ineba agana. Aro bichalni ge·etaniko chu·sokatjana kingking nisiatgipani kosako ka·onanganiko rudapgen. Chong·motan bichalni salrang ia Antichrist-naba re·baenga, ia matburungnaba. Jen somoio a·gilsako ia Antichrist bilsi 3 atana, jekon bilsi 7 a·rikbeanirangni gisepo chong·motgipa, ua skanggipa bako bilsi 3 atagipa bakode ua bang·a baksa, ba a·songni rajarang baksa ua ku·monggrikaniko dakgen. Uni ja·mano parak ong·emba bilsi 3 atagipao ia matburung sason ka·gen. Aro ua somoio ia an·ching Parape·a odhai 13 pod 15-oni 18-ona nigenchimode, ia matburungsa ia mohorko ba chinko on·gen ineba an·ching nikna gita man·a. Uni gimin 2 Tesalonikarangna odhai 2 pod 2-oni 4-ona nigenchimoba an·ching ua salrang mamung dakeba ia Parape·atako man·gipa ba gimani depante re·bakuja ba parape·kujana kingkingde ua sal ong·kujawa ineba an·ching poraina gita man·a. Jekon 2 Tesalonikarangna odhai 2 pod 2-oni 4-ona an·ching poraina man·genchim. Uni gimin an·chingni chanchichipanirangara an·chingde iako Aadhaar card-koba 666 ineba chanchia. Indiba ian haida uandakgipa bimangan ong·naba gnang, uani ramaan ong·naba gnang, indiba ian ong·kuja ineba agana gita man·gen. Ua sal re·bahaode ba ua sal chu·sokahaode Parape·atako ia matburungara man·gen. Skang parape·atna nanga ineba an·ching nikna gita man·gen. 2 Tesalonikarangna odhai 2 pod 2-oni 4-ona nigenchimode, ia gimani depante ba matburung Parape·atako man·chengna nanga. An·ching mitamrang iako aganrongbata, Sastroo seaniko maidake agana. Bang·bata manderangan ia a·sel ong·aniko sea ineba chanchia. Jekon seanikode Paulba Tesalonikarangna skanggipa chiti odhai 4 pod 13-o seaniko Sastroo tusigipa ine agananikosa an·ching nikna man·gen. Una agrede gipin katta dongja ineba nikna man·a. Ia tusigiparangkosa sea ineba Sastroo miksonga. Una agre gipin katta dongja. Uni gimin, bang·bata manderangan Mati odhai 24 pod 36-rangoni nianggenchimode ua kattarangkoba sea ineba janaba. Poraiatna, Mati odhai 24 pod 36-rangoni poraiatna. Indiba ua sal aro kontani gimin darangba uija, salgini sa·grerangba uija. Ang Pagipa mangmang uiaria. Uani salo maikai uandake mandeni depanteni re·baaba ong·gen. Maina chi dubina skang, Noani ringo napani salona kingking manderang maikai cha·achim aro ringachim, jik kimachim aro kimna on·achim. Aro chi dubibae pilakkon man·angja skal uamang uitokjachim. Uandaken mandeni depanteni re·baa ong·gen. Uan salo, un salo a·bao me·asa sakgni donggen, saksako rimange saksako watanga, me·chik sakgni jatao natgipaoni saksako rimange saksako watanga. Uni gimin mikrakbo, maina na·simangni Gitel ban salo re·bagen, uko na·simang uija. Indiba iako uibo, badia prohoro cha·ugipa re·bagen, iako nokni nokgipa uigenchim, indide mikrakgenchim. Aro an·tang nokko chu·pruna on·jawachim. Tanggipa Isolni kattarang, ba Jisu an·tangani ia kattarangko agansoaha. Noani salrango maikai uandake mandeni depanteni re·baani saloba ong·gen inenba agana. Noani salo cha·a ringa, jik kima, uandake kimna on·achim inenba agana. An·ching Noani salrango nigenchimode chichi dubiatenba nisiataniko an·ching nikna man·a. Indiba, an·ching ia Noani salrango maidakgipa mancha ong·achim iako niatgenchimode, ia ga·akatgimin ba jekon Isolra ia sa·greko galonatachim, jekon Satan, Luciferni sa·grerang. Lucifer baksa uamangko galonatachim. Gimani sa·gre inenba an·ching ma·sina gita man·gen. Ia sa·grerangara mandeni dedrang baksa Noani chasongoba jik kimbrinaha, dongbrinaha, uamang mandeni ma·kringko ong·siatna gita, ba Isol jeko mandeko patiahachim, uako ong·siatna gita ia Satanni kam ka·ani ong·achim. Mingsongbate ia Satanni kamara jekon Nephilim inenba an·ching Sastroo poraina gita man·gen. Uni kamara, jekon ia Nephilim ine aganengon ia ga·akgimin sa·grean ong·a. Jekon Isol ia sa·greko galonataha. Aro ua sa·greni kamara mandeni ma·kringko nisiatgipa ong·a. Aro ia jedakode Isol an·tangni depante Jisu Kristoko mande jato ba mandeni ma·kringo atchiatna gita man·jawa, uni gimin ia Satanni kam ka·soani ong·achim. Da·ode iano jik kimbrinani dongbrinani iandakgipa kamrang ong·a. Jekon mande chongchongsan ong·aija, indiba ian ga·akgimin sa·greni kam jekon mandeko ong·siatna gita ba spoil ka·na gitasa, Isolni plan-ko ua champengna gitasa, mandeni ma·kring baksa dongbrin kingbrin inenba ua mandeni demechikrangko kimaha inenba Sastroo an·ching janapaniko nikna gita man·gen. Ia Noani salo jedake uandaken mandeni depanteni re·baani saloba ong·gen. Da·alo iano Noani salrangko niatgenchimode uano Isolni galonatgipa sa·greni mande jatko ong·siataniko an·ching nikna gita man·gen. Da·aloba ia mande jatko ong·siatna gita ba mandeni chong·motgipa ong·aniko ong·siatna gita Satanara a·gilsakko plan ka·enga. Aro uan transhumanism, jeko agangenchimode an·chingde iako chong·motgipa Isolni dakgimin gita ba bimang gita ong·gija, uandaken an·chingni cha·a ringanirangko nigenchimoba hybrid ong·aniko an·ching nikna gita man·gen. Ian mandeni chanchiani ba mandeni uandake Isolni ong·atgiminrangko mande an·tangan daktapani ong·a. Indakgipa salrang, somoirang Noani chasong ba salrangoba ong·a. Maina ua salrangoba hybrid gita cha·chan ong·a. Maina ga·akgimin sa·greni kamara mandeni ma·kringko ong·siatna ba Messiah-ko champengsona gita ong·achim. Uni gimin ia Noani salrango jedake uandake mandeni depanteni re·baani saloba ong·gen. Da·alo an·chingni chasongoba Noani sal aro somoirang gita ong·a. Maina ia salrangko niatgenchimode an·ching hybrid ba transhumanism iarangni gimin an·ching study ka·genchimode nikna gita man·gen. Indakgipa mande gita ong·emba atchiatna gita mandeni joton ka·anirangko an·ching nikgen. Ba mande ba machine baksa brinemba uamangko janggi skatna gita joton ka·anirangko an·ching nikna gita man·gen. Da·alo an·chingni chasongo indakgipa sal somoirang ong·a. Uni gimin ian Noani sal aro somoirangni gimin ba Noani salrang jedake uandake mandeni depanteni re·baani ong·gen inemba agangipa kattarangko niatgenchimode da·aloba ong·a inemba nikatna man·gen. Uni gimin iano Noani salrango jedake uandake mandeni depanteni re·baani salo ong·gen. Uni ja·mano an·ching niatna gita man·gen. A·bao unsalo a·bao me·asa sakgni donggen, saksako rimange saksako watanga. Me·chik sakgni jatao natgipaoni saksako rimange saksako watanga. Uni gimin mikrakbo maina na·simangni Gitel bansalo re·bagen, uko na·simang uija. Indiba iako uibo badia prohoro cha·ugipa re·bagen, iako nokni nokgipa uigenchim, indide mikrakgenchim, aro an·tang nokko chu·pruna on·jawachim. Iano pod 40oni 42ona, 43ona anga poraiataha. Iano a·bao me·asa sakgni donggen, saksako rim·ange, saksako watanga, inemba agana. Bang·bata manderang iako sia inemba chanchichepa. Indiba Sastroni gita an·ching sianiko niatgenchimode ian ong·ja inemba nikaskagen. Maina Tesalonikarangna odhai 4, skanggipa chiti, Tesalonikarangna odhai 4 pod 13o nigenchimoba Sastroo an·ching sianikode tusia inesa aganskaa. Ian sianiko miksongja. Saksako rim·ange saksako watanga inemba agana. Ian Jisuni maiba miksongani gnang agangipas ong·a. Jisuni maiba miksongani gnang agangipas ong·a, aro ian sia sae bon·aniko miksongani ong·ja. An·ching Sastroniko niatgenchimode katta mingsakosan nikataigen, sianikode tusia inesa Sastroode janapa ba agana. Uni gimin iade sianiko miksongja. Uandake an·ching Lukoniko nigenchimoba an·ching poraina gita man·gen. Iano anga Lukoniko poraiatna gita namnikenga. Iano Luk odhai 17 pod 31oniko anga poraiatna gita namnikenga. Ua salon mandeni Depanteni parape·an salo uandaken ong·gen. Ua salon nok kingsako donggipa aro uni gam nokningo dongode ua uko ra·angna ong·gonjachina, aro a·bao donggipa uaba pil·angjachina inemba aganenga. Ianoniko an·ching nikatna gita man·gen. Iano pod 34o aganenga. Luk odhai 17 pod 34o. Anga na·simangna agana, unwalo tuchakani ge·sano sakgni donggen. Saksako rim·ange sakgipinko watanggen. Me·chik sakgni jatao natrime donggen. Saksako rim·ange sakgipinko watanggen. Iano Luk odhai 17 pod 34oni 36ona anga poraiataha. Ianoniko an·ching nikna gita man·gen. Lukonikoba, Luk odhai 17, pod 34oni 36ona poraigenchimode an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin ia kattarangara ramramde ong·ja. Ia kattarangara maiba miksongani gnangsa agangipa ong·a, aro ian sia sae bon·aniko janapgipa ba miksonggipa kattarang ong·ja. An·ching Sastroo sianikode tusia inesa agana. Uni gimin bang·batan iako sae ba sie bon·anganiko miksonga inemba interpret ka·a. Indiba ian indakede ong·skaja. Jisuni miksonganian maikoba pointed ka·emba agansoanisa ong·a. Maikoba pointed ka·emba agansoanisa ong·a inemba anga agana gita namnikenga. Uni gimin iade sie sae bon·aniko miksongja. Saksako rim·ange saksako watanga. Chanchichipaibojok mo. Uni gimin saksa comment ka·atengachim. Gital daktaemba pamongna poraitaibo inemba bini comment-ara ong·a. Mo, gital daktaemba pamongna poraitaibo inemba bini comment ong·achim, anga screenshot-o mesokatenga. Sawa iako comment ka·a, na·simang niksona gita man·gen. Beben anga poraina gita kusi ong·bea. Aro further study-na angni plan-ba donga. Iani Solni namnikani aro skaniosa pangchaka. Chol aro somoirang man·genchimode, ian dakgipa poraianirangko dakangkuna gita ango chanchiani donga. Gital dake pamongna poraitaibo ine aganengon, pamongna poraianiko haida ramram dake chanchiengama ma chanchiama? Pamongna poraianiara ramramgipa ong·ja. Aro uarangko study ka·aniba namen easy ong·gipade ong·ja. A·gilsakni gita bang·a manderang skianirangko uandake skie ra·aniko, learn ka·aniko ba education-ko daka. Iarangna bateba pamong poraianio ning·tugipa kattarang ba chanchi bewalanirang aro skie ra·anirang gnang. Changni chang gadangbata inemba anga agana gita namnikenga. Pamongna poraiani ramramgipa ong·ja aro secular-chiko niatengon changni chang gadangbata. Uni gimin pamongna poraianiko anga gadangbata ine aganengon, an·tangko ra·doe ba chuate aganeng ong·ja. Indiba anga iako an·tangan study ka·emba cha·tote nikgimin ong·a. Unigimin pamongna poraianide ramramgipade ong·ja. Beben pamongrangko basakoba onchepanirangko daka. Indiba pamongni kamara rakbegipa kam ong·an baksaba uamangni train ba study ka·ani an·chingni secular-ni gadangna bate baditaba gadang ba chang dal·bata ba apalbata inemba nikatna man·gen. Iako anga aganna kusi ong·bea. Iako aganengon secular-ko anga onchepe aganatenga ong·ja. Indiba jerangko anga test ka·e ba cha·tote janggi tanganio train ka·ao anga nikahachim uarangko aganatna gita kusi ong·bea. Iani ji ong·gipa dongja. Beben nang·ni chanchiani ba aganani gita poraitena man·genchimode nambatgipa ong·a. Indiba nang·ni miksonganide gital daktaie pamongna poraitaibo. Beben gital daktaie BD1-oni poraianira ramramgipa ong·ja. Aro iarangko course-ni bidingoba ramramgipa ong·ja. Iarangko matchote gital daktaemba uako poraitaina gita nangaba ong·ja. Beben daktapgenchimode further study-na re·anganisa ong·gen. Iako agana gita namnikenga. Unigimin nang·ni agananina anga indake aganchakna gita namnika. Pamong poraiani ramramgipa ba easy ong·a ine chanchinabe ian rakbegipa ong·a. Indiba Isolni ka·saani aro dakchakanichi iarangko chu·sokna gita dilahani gimin chu·sokgipa ong·na gita man·a. Iano on·kanganikoba nanga. On·kanganikoba nangchongmota janggi tanganio. On·kangani gri mamung dakeba poraianio chu·sokna man·jawa. On·kangani gri mamung dakeba poraianio chu·sokna gita man·jawa. Unigimin, iako aganan baksa, knatimsoenggipa sakantina angni chanchimaniko dondimata, aro nang·ni comment-na anga indake iano aganchakan baksa, ia video-ko bon·atna ba chanchirimaniko dondimatna kusi ong·a. Knatimsogipa sakantina bang·a Isolni patidapani ong·skana.